debata na sumurong siyan saluhuk na roha. Ima toktong mengaramoti ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madi kita saluhuk na kadamang dainang nani holongan di bagasan Kristus Yesus. Totong ma Odo kami salam sehat. Jalan dia ma gugun itu hatta doktor dina marmahani hita saluhukna. Di patomu-tomu hita marhite hata di debata di minggu tasadarion. Imasian sada Musa 12 ayat sada sahatu sia. Songono maridok disi. Dunginin na Jahoba mamadok si Abram. Bukas maho sia tano hagudangamu. Doho sian hatu buamu doho sian bagas niamam. Tutano si patuduhonok kutuhok. Ubay peho gabe bangso na bolon. Jala pasu-pasuok kumaho. Jala pabalgaok ku guarmu. Asa gabe pasu-pasu ho. Jala pasu-pasuok ku akan nama masu-masu ho. Jala toruak ku akan nama buray ho. Jala dapota pasu-pasu marhiti-hiti ho. Saluhut na akabangso ni tanoon. Jadi bukas masih Abram songon naidok ni Jahoba tu ibana. Bukas madoho si Lot udur doho ibana. Marumur 75 tahun si Abram dinabukasi ibana sian Haran. Dungi dia rahon si Abram masih sarai. Jolmanai doho si Lot anak ni hahanai rodi sude nasi namok samok nasida. Doho jolma akan natin war nasida di Haran. Jadi bukas manasida laut tu kanan. Jadi dong tolhas nasida rodi tano kanaan. Diliati si Abraham matanoi satu inganan di Sikem. Rodi tobak mor dong nunga di tanoi hian halak kanan di dapot. Dungi Roma Jahoba di ida si Abram di ida si Abram di dokma. Tipui no parmuma lehonokku tanoon. Jadi di paujak di sisa dalam gata di Jahoba nani idanai. Dungi borhak maibana siani itu sada dulu natukan bicara di Betel. Jala di pagohon udung-udung natukan asudutan di Beteli. Jala tukan habicara niai. Jadi di paulima di sisa dalam gatan di Jahoba. Jala di pajojo guar di Jahoba. Dungi bukas Muse si Abram laho do pak daksina. Ido sahabna. Salinai horas madita, salam sehat. Di pasu-pasu, gabe pasu-pasu, tu nama ragam. Di pasu-pasu, tuhu maliang, akan berbeda. Adong tolo, hal na bermakna siap tonga-tonga ni turkukon. Na parjolo, berharap di pasu-pasu debata. Napaduahon gabe pasu-pasu tu humaliang. Jalan napatuluhon bohado hita patuduhon akka na utara pasu-pasu. Patuduhon jalan madok mau liate di nang tajalo akka pasu-pasu nasiat debata. Totu sahali halak nang utara pasu-pasu selalu diidentikan do bahwasana nasida akan namaratua bahenokku maho gabe bangso nabolon pasu-pasuokku ho jala pabalgaukku guarmu gabe pasu-pasu ho asa maratua. So si Abram dipastikan bahwa hatuaun manang namartua dunga gabe sada pakiri mo bolo di ganut jolma danga dong nang ko sahala pe jolma naso makirim di hatuaun naso makirim gabe martua marlas di rohan jalan nunga gabe nipi ni akka jolma bohado asada pota tua jala sude baga-baga di nama baga-bagahon Jepang. Tarodo si pata martua hoda ba anak komu hasaya martua hoda ba nunga lulus gelengmu martua hoda ba ngadapot sukses karejonya kana komu jala hopen wae ngamarana marboru marpahopku mardini marnono
menghubungkan hatuaun na jinalona, akapasu-pasu na jinalona hanya berdasar kepada apa yang dia lihat. Holan na binerengna, holan na nihilalana, holan na laboy di jama, holan na ladong di jolona ka materi. Molong nga adong masuk, molong nga songon na marhade-hade marhilokilong bajuku, jala rukuku penga marhilokilong, jala songon na boratan ngau alani baru musai koruko tangaku ciciku golapku ngasongon na marhilokilong ngasongon na tubal. Itukah yang berbahagia? Ido na tardok na mertua, isarana malo teradong manang na balga tajalo atar ido na mertua. Molo hase anakko dabo na pinarsita didok main na mertua. Jadi setor dia lusi do tarengotu hatua non sian pada dayon rasa yang beraneka ragam. Memang merasing bedo ralusta taringot ko kapaso-paso na tajalo na siya debata. Alay IP tergantung kepada perasaan kita. Nah pasti sebagai orang percaya, sebagai orang Kristen kita dan bui parsuadata dia karagam ni paso-paso ng tajalo tarako siya debata. Dan boy persuadata bahwa sana Tuhan mangaleho paso-paso itu kita nagabi hagogootay manang naalani malota malang alani haboyotai. Tetapi karena Tuhan percayakan itu Allah gabe asa gabe dalanna pasangat po debata. Itu adalah pinjaman jalan Tuhan. Termasuk hahipason ni pamatangi dalam di debatano ima masu hita dungo hita nakisya podomatta itor tapi kiri akka suasuanatta tapi kiri haumatta tapi kiri anak kota manga kita maranganangan luar biasa berkat Tuhan. Aka dia muse molo akka keluarga molo menek de pedak danak mulai ternanay mo di gimana go sotong dia mangulukut tanamiku dan marna manguli ho sotong marutang au sotong sosa rumah tua au ate madang ngirina gabe dang sa rumah tua HP colmai apakah tapi bukan jaminan kalau saya anak-anak saya sudah menikah semua jadi sukses kemudian saya memiliki harta jaminan saya masih surga dangi. Tetapi jaminan adalah kelayakan yang diberikan Tuhan untuk diberkati dan dijadikan berkat bagi sesama. Mabuan ka keluargai, mabuan dirita perjolo, mabuan ka rumah na penghuni rumah tanggata, mabuan bangsoon lam torok jonok tu debata jala dilayakan Tuhan untuk menerima berkat. Itulah yang menjamin kita berbahagia. Dangalani komarhasohotan yang aku memang reko doi molo jungjupang akasiroka to dinigeleng ido nipita sadogo dangdo paso-paso ni debata nam tajalo molo di budaya Bataki adong natar paso-paso molo jupang tuluha hamuraon hasangapon hagabeon cukup berbahagia ngamertua udah kekayaan diberikan hagabion keturunan diberkati Tuhan. Kita diberi kemuliaan. Tetapi harus kita berpikir bahwa orang yang percaya menerima berkat Tuhan tidak cukup karena saya gabe, karena saya mamora, karena saya termuliakan berkat Tuhan. Tetapi yang paling besar adalah bagaimana caranya saya mampu merasakan berkat Tuhan walau saya tidak bisa melihat, walau saya tidak bisa merasakan dengan lidah saya, walau tangan saya tidak bisa menyentuh, tetapi Tuhan yakinkan bahwa berkat kita di kehidupan kelak dijanjikan itu akan kita dapatkan. Itu berkat Tuhan yang paling besar adalah bukan berkat secara materi, tetapi adalah berkat yang tidak bisa diukur, tetapi berkat yang tidak bisa ditimbang. Termasuk juga, bisa nggak kita percayai, kita yakini bahwa Tuhan memberikan napas kehidupan, tidak bisa kita lihat, tapi kita masih berkat. Tentu saja kita menyadarinya.
Bagaimana kalau seandainya napas kita bilang, saya permisi lu dulu 2 minggu aja. Ala di gudang di corona, unang majo di pamatang monal. Jangankan 2 minggu Bapak Ibu, seminggu atau jangankan seminggu, jangankan 1 hari. Coba tekan napasmu dulu. Keluarkan atau kembalikan kepada Tuhan napasmu 1 jam saja. Apa yang terjadi? Tapi berkat Tuhan itu masih banyak yang belum disadari bahwa napas kehidupan itu luar biasa. Jelas dan sangat tegas Tuhan menyatakan sebelum Abraham menjadi Abraham, dia itu bukan orang yang asal-asalan. Bisa saja seseorang itu sukses dalam keluarga. Bisa saja dia memiliki harta yang luar biasa, tetapi dia tidak bisa menjadikan dirinya melebihi berkat yang dia terima, sehingga dia lebih mengutamakan panggilan dan suruhan Tuhan. Dia memiliki nasi namok-samok katanya luar biasa, harta materi. Bahkan ternaknya luar biasa. Ini tergambar dari banyaknya pembantunya untuk menggembalakan ternaknya, dan banyak dari keluarganya juga, termasuk dari di dalam kelompok rumah itu Lot dan keluarganya, anak daripada saudaranya. Tetapi yang luar biasa mengarahkan semua pengisi rumah itu, semua keluarganya, anak-anak daripada saudaranya Lot ikut dibawakan dalam panggilan dan suruhan Tuhan. Ada ternak itu juga, ya kalau bisa dibawakan menjadi berkat. Bagaimana mengarahkan keluarga itu, rumah tangga itu menjadi orang yang terpanggil juga dalam panggilan dan suruhan Tuhan. Demi pasuruan di debata ikut tadi konot ni ibana doi sude bukas tu tano Kanaan. Hinorhon ni haporsiaw do ibana mangului. Jala diolo ibana bukas tu tano si jalonna tano teateanan. Saud do ibana borhat soadong di boto di dia sa sitong na tano na nasileonon nai. Ala hinorhon ni haporsiaw do ibana hinomit di tanoi nang di para baga-baga de batatu ibana. Ibarat tanah orang lain, tetapi dia harus berdiri di situ demi nama Tuhan, demi suruhan dan panggilan Tuhan. Udung-udung do ingani ibana rapon si Ishak do si Jakob ini. Dongan na panean di baga-baga na sasadai ay di paimema do huta na marojahan na hot na pinadian jalan di pauli ni debata di tonga-tonga ni nalayak tarjou. Aka pasu-pasu ni debata imana melas rohata jala patauhon kita laho makka holongi debata jala danganong na boy do honon nang sikot do pasu-pasu ni debata diau. Yang pastinya selagi kita masih manusia danganong na pejol manata boto sudah merasa cukup di pasu-pasu di debata. Nah totong do pehita makirim jala persea di pasu-pasu ni debata si pasahaton na tuhita tujuluanon ima ngolu ni na persea di adupat di debata jaladang adong hea masoho pakirimotai itu pasu-pasu ni debata si pasahaton na tuhita jala ikot taboto takas holat debatado na tau mangatusi mamoto ubotosa jala hobartu lomo ni rohana do bukan lomo ni rohatta omma pasu-pasu nai sejak kuno masuk tidak alanira de mahita jala tapaudu rohatta tuhata ni debatana pinasana tuita naim pasahato ni debatama tu si Abraham hataridaan ni baga-bagai iman nagabe pasu-pasu jala tarpasu-pasu ibana tu bangso nagulon asa si torok peparan sitean baga-baga nasihat debata jala termasuk terjauh belga situ tu warna aman di saluhna persea atik kae dang diboto si Abraham ahan anai patupau di debata tu ibana alai di pajolo ibana do ini keluar biasaanna
Dan di ibana rupani, aku gelekku, aku inataku, kurang saya ada penuai, aku naposo lebih udah aku tatu si mana nga, aku tuan na, kami adong main rotu lang dana kon, gak bedang rotu Tuhani. Alay marhite hata na ni jalona nang peso di atus ibana, alay marhite aposem na dapota pasu maibana di para dagingon di para tudio, hati hai dang dope adong si Isa. Didok debata tu si Abraham. Ubay peho gabi bangso na bolon. Jala paswok kumaho. Jala pabalgok kuguarmu asa gabi pasu. Au jolma nahura kapor siaura si Abraham te tu dang uluan na bajuo ni. Tong do sarupa songo kita na pudian nyari on. Om mana menggabarhon sada kelayakan ujian ni haporseaon lah manguloi pacuruan ni debata alasan naso gampang manguloi pacuruan ni Tuhan ina parjolo. Abraham itu adalah orang yang berpengaruh di tanah Haran, di Uruk Kasdim. Di mana parjolo? Nangpe gudang tanah, gudang sinamuk di Jaloibana. Nangpe setia, paling setia di Portidio di Natai. Nangpe orang-orang pasti berpikir argado bona di pinasa. Bahwa lanot tutu dang itu sikop dope 75 tahun umurna. Itu radong anak konna. Dang marahol si Sarai inatai. Dan gabi alasan di bana mangorui hasatiyauna di pacuruon di debata. Dan gabi mangorui di hauduhonna mangoloi pajuon di debata. Gariada sude keluarga nadong di bagas nai sude aka pasu-pasu na di arahon ibana mampu do ibana mabuat sude aka na di ibana jono gabi pabujia tu debata. Na paduahon molodung magodang matua jolmai say matua di hasiholi do bonani pasogigna tano hagodangan na manang tano hadubuan na wisata iman alasan dudua mau tu balik dudua mau tu ke dia tu pantai-pantai do segala macam untuk penyegaran hiburan alai dong faktor ala nang loja, ala nang bosan, ala nang batua awa, kana poso ma, kana posima tu si. Dan ala nang 75 tahun usia si Abraham, dengan orang lebih anak kokus yari kotor ku depe jolo tangyakom ma jolo dong geleng diau, jolo sarung matua ma au. Nggak ada alasan dibuat Abraham laho menolak panggilan Tuhan. Unik. Jalan luar biasa do si Abraham. Umaragado pa jowo ni debata di ibana. Ate pedang di boto ibana tu dia ibana di jo. Di dok tu ibana tu tano si patu yonok kutuho. Om managali persiajaran jala hite tu hita. Taringot tu akan nama kaprosai debata. Napa di poson narade mamate baga-bagana. Tuhan tidak pernah lupa akan janjinya. Dan ragu si Abraham di pajuoni nak pesuaro takas di boto alamatna. Ay molo di kota lilu iba, yang penting ada alamat yang jelas amam maiba pinomat sinukum madongan na lewat. Unang songon idok di deba maila manukon balopus. Malu bertanya jalan-jalan. Apalagi nuengon di Mas Androiton. Tak pola susah biba merdalani di kota. Ngamura mengalului peta. HP ya odang di Papua tu dia ibana borat dang di Papua kosongono mabuano mudang di Papua si patu duhonok kutuho dia berbicara hanya dari segi partodio segi iman namaul do tutuju pangakah porsiau songono omana manggobar hotung nama cai maul do jol mai mangului pacuruan di debata ia sojo molo adong upana ia sojolo ditakasi pasu-pasu nanasi jakononna. Alasan yang paling populer laho mangului pacuruan di debata pacuruan ulau nak kena denggan gumodang do jolmai jala manghuto pacuruan di debata ala saya dong dapok materina wan neviro lucu
Wan neviro pak. Arata sinamo doh uang nunga gabi alasan utama suat-suat haulun ni zolmai laho majalo hubut mamake mangakon pasu-pasu nene bata. Nai pasu-pasun na pehita ngatong dihatai sedia uang ma. Coba hitaro nai si pasu-pasun na. Hitaro nai ndakota. Hitaro nai gabi hasea aleta hatai itu Tuhan wan neviro. Coba. Luar biasa kan? Kita perintahkan Tuhan itu memberikan berkat sesuai dengan keinginan kita. Ongkos tapetusi kolianonna. Ai bahasa makeladang marna sai bagasmon. Ai mada amang saya ni hirim donian gaji HP gaji pe alan koronon somarna boiro kaluar. Ai swadong nang gua pala sibidna pe swadong. Oh molo sibid na urang. Badang to nang di jabuan mai, buat kamu mai. Ai pahopui gabi sumuro mana molo songono sepocok jabuan. Apa dapot? Tuluari nai rosi matua nai. Manukun bahasa nang marna di ban. Ibadeng gad jabuan. Nabah gua do. Ai madamang. Ai seng na pe swado. Bah molo seng do betamu nyon. Turamu tona. Dilehoni. Tulu hari nai muserosi batuan ada damar na dong di padipos jabuna na bocor. Ai wado amang na wado boru hasian. Songon na somar na dong di padipos elai jabui na wado. Ai madai dok kelam dang adoin na pakuna. Songoni majol mai. Sanaing do dipangido di perintah Tuhani obala tulomo ni rohana asa Tuhani sudah pasi kopong nguluna. Ada banyak orang yang bermimpi supaya sukses, berusaha bermimpi supaya dia dapat sukacita, tetapi tidak mampu berusaha. Porosea dohita paboa to gihono ni debata kita majalo uhut mamake doh mangako pasu-pasunan balga. Asa gabe pasu-pasu kita tu maliang dia rahom ma jolmana si Sara doh silot anak nai hahanai rodia kapangurupina doh nati nuhor na diharan dihilang si Abraham takas pasu-pasu na satu ibana ikodo do tu maliangna ikodo tu saripena sude na di lingkungan ibadai ikodo dapat pasu-pasu na si debata dang Peter dipikiri na di balianam majok mula. Nah, pinadian nang natasadama pinatakas dan ako majo persikolan na ni urus. HP halak batak di dok sia jabu do parjolo pasu-pasui asa tualaman baru tu bagian. Lapatan na iko parjolo do dirita do ngasabagasta dungi tu halak na asing. Molo didok diba akan nama pade psikologi dalado bohini utak alamat do bohini jabu hampir mirip. Songo dia konteks kehidupan di jolmai rumah tangga keluargai, songo dia kehidupan di kepala rumah tangga, songo dia kehidupan yang kaya kona. Itu nampak dari halaman rumahnya. Songo dia konteks kehidupan di tengah-tengah ni bangso, songo dia konteks kehidupan di tengah-tengah ni sadahuta. Bisa dilihat dari jalan itu. Molo margota-gota atau margabo-gabo, molo songo nido sehingga di jalan ya memang kampung seperti itu. Yang hanya bisa menyalahkan orang lain lalu tidak bisa memperbaiki diri sendiri. Songoni marah bangsa Israel dapat jului. Dakku boto rupani molo semar gajang-gajang koronaon. Apakah itu bisa dilihat dari sikap dan karakter manusianya? Kalau saya sih 100% menyatakan dan mungkin besiap protibion berangkat koronaon. Alana karakter doh pangalahon di zolmei do mabuan corona tu diri sendiri. Hati-hati. Iko parjolo do hita lau pauliwo dirita, iko parjolo do hita majaga dirita, iko parjolo do hita kabe pasu-pasu, baru pe mampu memasu-masu halak. Bagaimana mungkin seorang dokter yang sakit bisa mengobati pasien yang sakit? Bagaimana orang yang sakit bisa menasihati orang yang sakit? Pertama,
sembuhkanlah dulu dirimu. Anggiat halak nasing pe boy tong taruli di silew-lew di bata. Biama carana hita gabe pasu-pasu tu maliakta. Biama carana tar pasu-pasu gabe pasu-pasu tu maliakta sementara hita pe merasa ada tar pasu-pasu. Anggo on bitor naindo soau makatai. Wado carana iba pe setong dona hurang seningo. Apa ikom berbagi dongan. Disungguli jam kita tu kita wado carana hita gabe tar pasu-pasu tu halak nasi. What? How about that? How the way? Macam moldo jolmai terapi iman manuk kudirina. Jolong selesai hom majo nariko dia. Dak sude murah tu sasaka di debata di goduana kamangkai nang olongan di bagasan Kristus Yesus. Si pata do di rohata suhar, si pata do sotar jalo roha. Alayak ko saka di debata dak ya dong sakap lako makbar rosahit manang sakap asusa. Alay sakap aulion na mabaga-baga urusan ngelingka. Narikot sitiokota di bagasan gaduk hamoloni pasti adong do baga-baga aduau. Molo bertahan do hita laho mardalan makamunako jala kursia neko nurupan di debata hita disima tubuh ketekunan. Jala mahita ketekunan ni ma adong hamonama. Di bagasan pangidiwan na tugu pasti adong do pasu-pasu jalon di hilala ibana do takas gowo do asin roa di debata lau parwarho di ibana sian hamaoloni di pasahat ibana nguluna sude tu debata songoni dam di golutta termasuk asaboy gabe dapota tutu ibana bangso nabolon marhite haroroni si Ishak jala malo tuppe iko mansa pacorion ingo masada dalam di debatado ipa ingo to kita asapita hita pasohoto dirita tu debata dakkeani pasobbu debata jolmai marhoi-hoi iya so jolo maruk kilibana jala urupanna dala di ujungna pamona-monna hita jala dangadong sumber ni haluau do olong ni roha ni debata iya so olo jolmai berkorban. Ia so olo jolmai buanon, ia so olo jolmai pasu-pasuan, ia so hola sia jahoba sabindo pasu-pasu, unang tarik purupani alani gogoku, alani huasoku, alani habisuhoku, majalo pasu-pasu diau. Dung di jauh de batasi Abraham olo do ibana di pajowoni gabeda kota pasu-pasu maibana. Kejernihan dan kualitas iman ni si Abrahamido na patuduhon ibana mampu. Jala terpilih ibana gabe duta-duta dia kapacuruan doh pacuan di debata di patei debata ma pasu-pasuna na balikan. Bagaimana mungkin Tuhan memberikan berkat besar sementara kemampuan orang itu kecil? Harus ada kelayakan. Bagaimana tuh mungkin Tuhan memberikan berkat segunung seperti doa kita selama ini sementara kita tidak ada usaha dan tidak ada kekuatan untuk itu? Di generasi tahun hadora ta ingot aka orang tua ta aka puk tanah jolo. Sailao mabuan tu kuburan si panganon tuburan ihau. Bahkan di badi gijang di lamari potong pinahani lomo-lomoki alai terpajul di badi gijang di lamari doh catatan minna tenako sipo oto pumudon asa di pasu-pasu kita asa di valuasi kita sehat-sehat di pangaratuamu di persekolamu alai adong do dalan ni si Abraham do mau leata tu debata na parjolo gabe bang soda bolon ibana na paduaon gabe pasu-pasu ibana tu ala nasi patulu terbarita warna luar biasa alai anggona parpudion dang masa bera nase mangaleo si pangano tu kuburan ate pasu-pasu no balga ima hadirion di Yesus narela berkorban ibana masada dirina disilangi molo raparraho silangi ima kebaran namun ditubus debata hita nang balua hita siap gogoman di dosa doa matea daksau kita toh mati
Malua hita sian hamolo porotibion. Molo taiwo jalata parosiai silang di Jesus. Nunga ditorus debata hita sian dosa do uman di sibolis. Tara jumbi do pasu-pasu ni debata. Ala malua hita sian rata ni sibolis do amatean. Dohot gonggoman di dosa. Atong sayolo mahita di jauh debata. Jala patu jolohon pajuan ni debata asada kota pasu-pasu hita. Jala gebe pasu-pasu mahita tong tua kau maliakta. Di dia pe hita maringanan totong mana hingga be pasu-pasu hita. Termasuk pamatak tahun milik Kristus don. Termasuk kurianai milik Kristus naik pakiau di debata gabe pasu-pasu tu maliakta. Dohot ruasi saluhu. Alani gabe pasu-pasu mahita tu sudah jolma. Rab masih holongan ngolu namar panari hodon. Nawolo masih urupan. Dalam madok molata tu debata di pajongjong si Abraham do sada udung-udung. Sada bukti langgata pamujio tu debata namar ningot asin rohana do pasu-pasu nam di jalan buah hita. Apakah kita sudah benar-benar menuliskan atau membuat satu tabda nam tajalo pasu-pasu kanabal gasia debata sehingga menunjukkan kita bertanggung jawab membawa seluruh isi keluarga kita, sahabat-sahabat kita, kampung kita, rumah kita, negara kita semakin dekat kepada Tuhan. Unang do hola didok pelehom madirim tu Tuhan ini ngon. HP saya dong alasan horbokku haumakku jabukku rotulang tidak dadaki naik ngarisak kami atau baba di pacepek ma jadi taya teh. Riko naik pakeon ni debata pamatak tahun keluarga teh uga satai sude dalam pamujio tu debata bagas ta ulau tanang keluarga tabe boy doi dipakai debata gabe langgatan pamujion lahu mangarahon akan aprosea muselam maratabba. Marsiala mai alane pandemi corona 10 siai nama baik kita gudang galau alai puji Tuhan mak di leo debata ada kita ke parmahanion dan gabe doho kita masai walaupun dalam ketakutan yang luar biasa. Alai molo tunga dong pesa tonga-tonga tak kena di bagasan na parsahiton ndang madua do pebana siana alan pengaruh ni sahi corona do kasai nasing pangido matu debata na boydo hopakeon na gabe dalan na tuhatuaon na boydo tantangani na boydo parsahiton na gabe saksi dipakai debata tua kahumaliang asa dong di kita hanya berpasrah kepada Tuhan, hanya berharap kepada Tuhan yang menjanjikan keselamatan itu akan menggenapi berkat kesembuhan itu. Pangido matu debata asa dipargugoi kita saluhna malua sian akapamoloni. Pangido matu debata anggia di leo debata tu kita pasu-pasuna do gogo saha tu nasaur matu hita tutu akan kotai sukses. Pangido matu debata saya nalehonon na tuho akasinamot nasinari jala gabe partituran hasiak ko di debata nambah bay mara di ngolu tahun di pada debata mai. Sialanima sudia kau lauta di huria di keluarga dohok di bangsot tahun. Nang dipanggil debata gabe pasu-pasu nang pe hampir lebih kurang 3 bulan kita rak nang masuk siap parmingguan huria teh token nai masa musik laujo berita masa musik gabe biar kita kodor di pasu-pasu debata mah kita gabe pasu-pasu tuh maliak olo mah kita dicuru debata gabe pasu-pasu olo mah kita pakai debata dalan haluau tu baksota dalan haluaon laho pasadaho tahido sakap laho mabolokon sahi koronesia protibion mungkin raso manidok nadeba ra dak boybe salpu koronosian parngulutan na hita ala memang dak sadar kita do mabuan koronesia diri alanya jolmai dak boy luar sia desa alai pangidua di bagasati kau tu debata martangnya kita pakai maawal Tuhan gabe alatmu gabe dalammu para hitiamu pasu-pasum sahak mai bahen maaw para hitiamu molotung mamolu seperti yon
Alanita coba mamangitong-itong hiraaha marespota, hiraaha matadana ng taboto, tajalo, kapasu-pasu ya debata. Apakah kita sebagai keluarga, orang tua, ayah dan ibu masih mampu mengerahkan babuan ke keluarga tak kana kota hulu maliakta sudi negara tahun gabe dalam ni pasu-pasu dalam ni debata mamasu-masu bangso. Apa yang telah kita perbuat? Dogma mauliat itu debata. Tak puji tak pasangak maibana. Anu ngata jalo pasu-pasu ya.